Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvmchvng rì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online Rvwàng shv̀ngkà tashìnøng we vpǿí we pèmènvm chv̀ngma. Dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiqtaq gvray mòngkà dv̀ngku dvngnvng cøng we lv̀ngcha nvng mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq mvmaq nvng cv̀n í dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Dèni dvjvm vjv́nglv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka 4 tut 31 ciq kèní 37 ciq vdòng taqkèní íe. Yesu nø Galili rvgaq Kapernaum tǿò we tiqmvrìng svng yølshìá mì. Angí nv̀lni taq angmaq svng mvshǿl shvngøtnòe. Angí shvngøtnò kàrì nø vmíng vkv́ng vl we kàrì í rvt angmaq gvzà dàe. Wekvt júrøt chø̀m vdòngø mvmv́ng cángí dvrūkéò we vsvng tiq pè vl we. Ang nø shaqmeí vkiq lúngì nø Nazaret pè Yesuí nà nvng nøngmaq pàcìnglv́m v̄le. Nà nø nøngmaq svng shvmv́nglv́m èdì daqì. Nà nø gvray ang cv̄nshv́r pè èí we ngàí shv́nge a lòe. Wekvt Yesuí ang svng ngà nò nø dø màwá èvl ang yv́ng kèní èlúshì a lòe. Wekvt nø wepè svng mvmv́ng cángí shvngpè dvhø̀ cè vtùng vtvpò dangí ang yv́ng kèní èlúshìvm vsvng wepè nø kadø gø mìí. Shvngbe rì ràá mì nø tiq gǿ nø tiq gǿ vrøtke taq sórí shø̀n we nø yalòng nø kapà kà í ráì ang vmíng vkv́ng nvng jórnv̀nggùn í mvmv́ng cv́ngrì kaq angí dvkv́mò kvt angmaq lvlúshì dárì nìnø wae. Weyv́ng kèní wervgaq kùrhømhøm kayv́ng mayv́ng svng ang mòng dvshvng bøa. Tá bǿshà we mòngkà taq mvngú nø shø̀n mvyøng we taq. Tá bǿshà we mòngkà taq Yesu Kristu nø Kapernaum mvrìng taq vl we júrøt chø̀m yv́ng mvmv́ng cángí dvrūkéò we vsvng tiq pè svng mvsùngòe. Yalòng bø̀n we tvrà dv̀ng taq vsvng vbì pv̀n yv́ng lúnshìe. Nv̀mlvt tiq gǿ nø Kàng Yesu íe. Kàng Yesu nø vsvng kaq shvrut shvlvngshú nvng chutchv́ngshìe wae. Vní gǿ wa gǿ nø Satan íe. Satan wa we nø Grik kà taq vsvngò ngùl dvgùng svng shvtín gvyaqshú wa kà íe. Shø̀m gǿ wa gǿ nø cv́ngí dvrūkéò we vrá tv́n tiqdvng èshø̀nò nìnø mvgvm màshvla we tiqpv̀npv̀n upò nø vrè dvkì dvzv́rshì gø íe. Vbì gǿ wa gǿ nø vsvng angpóng svng tvnùò we íe. Angmaq nø vwawa dø vjòshì yv́ng kèní pà gø bǿn mvdaq pà gø mvwà rì íe. Wervt nà nvng ngà gø kà mvdò taq vbáì ma kadø í we svngpv̀n í ràe ma nøngmaq tiq gǿ nø tiq gø dvdvmshì ràe wvng nø dvshvt mvyønge. Shvngbe svng oqà. Dìí tvrà wàí bv̀nlì, dvdvmí tvrà dvdvmí bv̀nlì, kàngpè dvpvt wa laqí yó. Svng lì laq Kàngpè Yesu dì yv́ng tvrà, dvzv́rshúrì gø cv́n yv́ng tvrà, nøngmaq shvngbe gø cv́nlv́m tvrà. Rvtø̀ taq nø døngku dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq, dini døngku lvmv̀ng taq nø døngku mèlaí vdè døngku pè kaq svng vpǿ rà we wa we kà go taqkèní dvtøt tvlē nø nònggùn zí mvyǿnge. Nv̀mlat taq shǿn mvyǿ we nø døngku mèlaí døngku pèla kaq svng vpǿ rà we dang svng nònggùn zí mvyǿnge. Pàwálv́m wa nìnø døngku pèla nø gvray mòngkà taq gø døngku pèlaí shøl ra we vdùng taq cv̀n rà we yv́ng lúnshìe. Wepv̀n dø døngku mèla nø cv̀n dvzaqshàì wvng nø nònggùn zí mvyǿnge. Vdèí nàpǿò kvt wa vsvng í gø vpǿò pv̀n íe. Vnvm vchvng rìe, vdè døngku pè nø tiqchø̀m vdùng taq vgō í rvt nø shóngnøt gø dvtàn nìnø gvzà vpǿ laqsháì. Pàwálv́m wa nìnø tiqchø̀m vdùng taq í dv́ngte shvngbe kaq svng dvzaqshì nø láò we í rvt nø shóngnøt gø dvtan lún ràe. Vdèí shóngnøt dvtan nò dvgvp nø nònggùn lún nò nø vháng vlúnlv́m yv́ng svng gø hí tiq gvn gvnshì we nvng vbúnge. Vnvm chvng rìe, shúngshìe, oqà íe. Wakaq nø vdè døngku pè í rvt shǿn mvrà mèlv́nnøngni vdè døngku pè kaq svng téwa shǿn rà we íe. Døngku mèlaí vsvng mv́ldv̀m taq gø nà døngku pè kaq svng vpǿ laqsháì. Døngku vdùng taq èyv̀ngò dvgvp døngku vkvng we gvzà yv́ngshìe. Yalòng nø pàrvt í ma wa nìnø tasv̀ng tàle màpǿkéì rvt nø íe. Nv̀mlat nàshùngke dvgvp nø vdèí nàpǿò dø ang í gø vpǿ we í rvt nø gvzà byo nø v́l shvlàe. Wepv̀n dø tiqdvchá v́l byolv́m nø nà ngà taq døngjá íe. Vdè døngku pè pø̀lá nvng dìvm dvgvp shvla we kàí nònggùn zí lún nì kvt nø dvzaqshìlv́m gø nònggùn jùl nø dvzaqshì lúne. Gvray kaq gø mènàná nìe wa nø shǿn ràe. Pø̀ mvlún nò we ínìgø nøtcv̀m mvdaq dvzaqshì we kvt nø lún daqe wa nø nònggùn zí ràe. Vdè dv́ng dvyøq kvtkèní nø ang téwa dvyøq rà pv̀n íe. Wervt nø døngku mèla nø zìnøt gø v̀l lì nø dvzaqshìlv́m yv́ng svng gø vpv́n nì taq sórí døngku pèla kaq svng gø shvla we taqkèní nònggùn zí laq lún nì. Døngku vdùng taq gø tasv̀ng tàle vpǿkéì taq sórí dvzaqshìlv́m wàí wvng nø nònggùn zí mvyǿng we íe. Shvngbe svng pà mvrá. shvra Davidí dvshvngòe, lvngcha nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tāshìlv́m wàí. Shvngbe svng pàmvrà pø̀í we pèmènvm chvngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø nǿng vrv̀m rv̀ngtúng rvtø̀ Budau rvgaq taqø shélang lá we vsvng luq we dang tiqdongcè dvtit tvle nø dvshvnglv́m íe. Pø̀í we nvmchvngmaq nv̀mlv́mshìlv́m rvt léshì we angdè rvgaq taq lúnshì we shélang Gvching bìne Budau rvgaqò shí gwit zø̀ng lòng nø svmi gvzà gwa we mvrvp yv́ng kèní vsar mvkvmshì høqshaq zø̀ng we íe. Angni tiqniò bv̀nlì rì vdv́ng we rvtø̀ dørø̀m 3 nayi kèní mvrìng zì rvgaq v̄l móngzøng cèrì nø dapmí tiqlùng, bòrì tiqdùng, tìbung, gok, svga tvplv́m hvng vwáshaq í we tvplv́m pv̀n nvng angwà lv́ng vdu we shv̀mdvrèrì dvgǿshì nø shélang tvplv́m dvpvt tìwàng rì kaq svng di we íe. Nǿng vrv̀m September shvlá beralap kèní December shvlá høq chø̀myo guchàng shaqré màrvwìng shélang tvplv́m búng we íe. Mvrìng vsvng rì taqkèní shélang svng mvngà kv̀ntì taq zv́ngvm nø køtnvm we mvzvng cìtù dv́rvm we zóí svngvm nø lángò we íe. Vleá mì we pungwà nǿng vdùng shélang svng angdè rvgaq taqø kvn dvpvt wa lángò we ínìgø yanǿng la taq nø ang dvpǿ vl lúngì rvt wulaq ku láò weí tvpmvm we vtúng ku vlíng vpo lúngì we íe. Rv̀ngtúng zǿngnì rvtø̀ November shvlá nvng December shvlá tvmù bv̀nlì vdv́ng bø bv̀nlì rì cv̀m we rvtø̀ mìwàrìò shélang wv̄nshì we dang nvng myuq gvbàrì taqkèní wulaq bv̀nlì angkàng rì mvrìng rvgaq svng shélang wv̄nshìlv́m rvt di we íe. Vkvt dø mèwàrì nøt lúm we shélang nø dørø̀m 3 nayi kèní 4 nayi rvtø̀ 1 nayi vdùng vlang we í rvt we rvtø̀ taq láò nø tiqyaq taq vmcik gok tiqgok kèní vní vshø̀m gok jv́n høq tǿ lú nò we íe. Cv́m vtvng nø tiqgok lúnshì we íe. Tiqgok svng ang dvpǿ nø 1000 lap kèní 10000 lap høq zíòe. Shélang wa we nø vkatshì we rv̀ngtúng nvng mvyùmè shvlá taq nø zǿmwàng yv́ng vl we í nø rv̀ngtúng tùngra dvgvp nø rv̀ngtúng nv̀mlǿmshì we í tìwàng shvnvng svng vcéshì we íe. Angmaq nø tìwàng shvnvng lóngrìò lv̀mpv̀ng yv́ngø vl nø ang nø vsvng wv̄lnøl kup mvlim wa vl nø angshø̀ng tiqpv̀n dor we vlang we anggocè tiqpv̀n íe. Shélang vlang we rvtø̀ dørø̀m nv̀mvlelv́m dv́nshì dvgvp tvplv́m pv̀n vwáshaq í we tvphvngí vdipmò nø taqmò we íe. Vyáng rvtø̀ nvng yaqdø̀ng rvtø̀ taq nø lóngrì poò nø taqmòe. Angmaq vl we lóngrì svng vtìí vpapmò nø gø taqmò we íe. Shélang rì nø lóngrì kèní búng weí tìnilap svng vlang nø shélang tvprì í nø we tìnilap taq dvbàcèrì wàò nø tìnilap vdu we dvbàrì taq támshì sórí tvplv́m pv̀nrì taqkèní dvgǿshì nø taqmò we íe. Werì shélang nø tìni kaq svng tiqdvshaqí vlang dvgvp tvplv́m ká mò we tvppv̀nrì taq vdip nø vjara dvgvp tǿò we íe wa nø shø̀ nò we íe. Vtìshaq vl we shvrà yv́ng dvbàcèrì wàò nø plastic ká mò nø taqmìe. Tìshaq zaq we shvrà yv́ng tvplv́m gvzà yùr padø téwa lúnshìe. Rvtø̀ vrv̀m vtì gokí tìbung taqkèní plastic vgvngshaq lùng svng dvshaqā ràe. Vtìshaq kvt wa lv̀mpvng kaq vjae mø̀í nìnø plastic taq vcaq we íe. Ang nø tìshaq kvt wa vlang màshvla we dvjà v̄le wa nø tvpmvmrì kèní vkvt dø shø̀ nò we íe. Shélang tvp we taq vyáshì nø tvp ràe. Ang citìí nø angdèò ne svng nàpap bø nìnø nezøq sháòe. Shélang nø mvdø̀ng mvliq tiq nvng tìwàng tìcèrìò lóngrì taq mvdø̀ng yv́ng lúnshì we íe. We shélang rì svng Mìwà múng kèní mvdø̀ng wa nò nø Budao kèní Mvjíná myuq, Mandalay myuq kèní Mìwà móngdàn kaq svng mòdòí toqòe wa nø shélàng wv̄nshì we mvrìng vsvng tiq pè taqkèní vkvt dø shø̀ nòe. Dènǿng taq nø shélàng ang dvpǿ nø tiqgok svng 10000 lvp kèní 12000 lvp høq dvpǿ lúnshì nø tiqjwe svng 100 ján lúnshì bǿì we íe. Budao rvgaq kèní shélàng svng na mò we nø 2019 nǿng kèní pv́ngshì lúngì nø 2020 nǿng vdùng tiqgok svng 6000 lvp wa vl we íe. Budao rvgaq taq nø shélàng cv̀mpv̀n nvng tepv̀n wa nø vní pv̀n v̄le. Cv̀mpv̀n wa ang dvpǿ vl we íe. We shélàng kaq svng Mìwàrìí nø kvn køtnv́mlv́m taq ang shø̀ngdollv́m dvpvt lá ngò we mvdv̀m bìbú cìbú zìwàò we taq lá ngò we svng gø shá lúnshìe. Móngdàn dvjà màshvla we ínìgø dènǿng nø shélàng ang dvpǿ v̄le. Inìgø mvrìng nvng vcār we tiqwv̀ng tiqcèrì kaq svng lá nø dìlv́m rvt móng lvmàng ang dvjàrì rvt dí màlún bǿì wa nø mvrìng vsvng rì taqkèní vkvt dø shø̀n we svng shá lúnshìe. Vkvt dø ang dvpǿ mvme lúnshì nìgø shélàng nø November shvlá nvng December shvlá høq wa taq mò nø ang rvtø̀ tiqdongcèò bv̀nlì wa í rvt mvrìng vsvng rì dø̀ngku tvmu bv̀nlì dvpvt gùng we wulaq tvmu bv̀nlì nø mø̀í wa nø shø̀ nò we íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vràmí gvray mòngzvrùng vtòshì leq lunnøng shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà svng ètánøng we shvngbe svng pàmvrá. Ngà nònggùn í mvtv́ngò wv́ngò we bv̀nlì døng we tvrà hwang taq mvjòr nø shvsvng ke muqlàng svng kàngàng shø̀n. Jòr nònggùn rì ngà svng èzø̀ng dvngà. Kadø wa gø mvshvngshø̀ng we ngà lvpat gvray yadø bvngà. Dvsha mvhøt dvgvp nø yòr nø bùm ke. Ngà lvpat yv̀nvng rì vrūm nø svra tø muqlàng svng kàngàng shø̀n. Ngà shø̀n lv́ng mèá ngà kàng bèá vzv̀ng kàdì lv́m kùng ngà mvdv̀ng gvray yà ìshø̀n lv́ng. Ngà mvsø̀n dòng kèní gong e gvray yà. Gong we kaq svng tv̀n vshú. Rvtø̀